Kecap sampun telas prapta. Inggih. Risampuné lungguh Ida Cokor ngwéntenang daging peparengan. Parumané kakawitin Risampuné makasami prapti uningayang titiang. Inggihan daging peparemané jaga kakawitin. Buka aturan sané muangan. Nganinin indik galahé punika, sadaging sajangkeping piranti punika, sampun punika kasiagayang. Mangandika ngicén sulung. Riantuk sampun cemawis, lungguh Ida Empu Kuturan jaga ngrembayang inggihan daging-daging pepareman. Kata pisan naling Ida. Ring pepareman lungguh Ida Empu Kuturan, makatah daging-daging pabaos Idané. Ngicén suning irika ring peparuman. Ring peparuman Palungguh Idané makuéh punika micayang sesuluk. Micayang punika daging-daging ring pepareman. Sakuéh naling Empu Kuturan. Ia teka kocap punika makuéh Lungguh Ida Empu Kuturan micayang daging-daging sesuluk. Muncul nanggap Nyidayang olih Lungguh Ida Mpu Kuturan. Raris katampénin olih para moncol, moncol agamané. Pandita Siwa Buddha. Ring sajeroning peparuman uningayang titiang, kapat pandita punika antuk Siwa maka miwah Buddha. Sareng sami pada cumbang. Kapanan ditu ring Lungguh Ida Mpu Kuturan, makasami punika para sisiané punika nam satu setuju ring Lungguh Ida Mpu Kuturan. Kalih asing mirengang. Ping kalih sang sané sida punika miarsayang daging, daging napi té karembayang olih Ida, makasami sungkem subakti ring Ida. Manyumpani nalin Ida Mpu Kuturan. Ring peparamané uningayang titiang makasami punika suka seneng punika ring kadi Lungguh Ida Mpu Kuturan. Pamuputnya ngalih Ida Ri sampun makuéh punika karembayang inggihan daging-daging ring peparamané Palungguh Ida Mpu Kuturan. Sami pada manyumpani. Riantukan sami-sami punika ngega napi té karembayang olih Ida, maka bau, maka samian punika cumpu ring Ida Mpu Kuturan. Apan sami marasa darma. Napi punika kapidartayang ring linggih Ida, maka samian punika nyengguhang darma ling Ida Mpu Kuturan. Patut anggén Antuk kabaos darma ling Idané punika, patut punika anggia tetegenan ri kala murip ring jagaté. Ngamargiang tata agama. Napi malih rinap kalaning ngamargiang inggian anggah-ungguhing titi agamané punika patut anggia punika pitutur. Pitutur Ida Mpu Kuturan. Cara Bali ngamong agama. Siwa Buddha. Napi malih kawéntenané ring jagat Bali punika among-amongané kekalih punika kasatuayang Siwa lan Buddhané. Raris kawikanang Empu Kuturan. Yén baosang punika, Ida raris mangguh luih beciké punika, wit sangkaning kawikuan Ida Mpu Kuturan. Ring Basuki kanggén ciring. Wénten raris punika asapunika, sida raris ring Besakih, anggia cecirén kaluihan Idané. Sangkan asing désa adat. Ceciréné punika wénten ring Besakih, awalan suang-suang wedésané punika mangguh adat, mangguh ageman. Sané nganut agama Hindu. Manut ring simané punika sané mageman, ngagem punika agama Hindu. Sami ngwangun kahyangan tiga. Ring ageman agama Hinduné baosang titiang, makasami punika madué kahyangan tiga, utawi kahyangan Trini kabaos. Minakadi pura pusat dalam désa. Pangamong punika kahyangan tigané, pura pusat, pura dalem, maka mawah, maka miwah punika pura désa.